Soppinen on ka mees, kellelt noore peadane Norbert Hurt loodab kindlasti sel hooajal läbimurret. Siin on sellised mehi veel. Ja tuleb ära sealt 1-0 ning kui lähedalt ei saa, siis kaugelt ikka ning Irakli Looguva tundub, et on selle värava autor ja Looga kasti joone pealt proovib õnne. Posti kõrvale see pall läheb ja nõmme ei jõua ning Flora Surve saab tulemuse 15 minutit mängitud ning Irakli Looguva avab mänguskoori. Tundus, et see löök tegelikult nii väga tugev ei olnudki, aga tõesti see... Küll aga ta hästi keerutab. Hästi hoiab palli ka, aga ei ole seda kellelegi edasi mängida ja tuleb siit uuesti Flora. Loogu leia palliku. Ja tuleb sealt, oi kui ilusa lööb Flora nüüd ja lööb ära Rauno Sappinen 2-0 ning väga efektne ära valliku ja ta vinusti kannaga ette Rauno Sappinenile ja Sappinen põlutab 2-0, nii et seal ei ole Nõmmel mitte midagi teha ja nüüd sai Flora natukene ruumi ometigi tänu sellele, et puhas enesetap, seal oleks ka juba 5-0 või rohkem Flora, nii et selles suhtes tuleb ikka oma disiplineeritud kaitsega, võib siin päris häid asju veel teha, aga siit tuleb kolmas Florale ja sai sellest just räägitud ning kes sealt lööb, kas saab tugiaine pea vahele, nii on ja Sagari tugiainen, tere tulemast Eesti liigasse, värav kirjas ja ette posti, kus see hea eeltöö, vahetusmehed oma vahel ja Sagari tugiainen lööb ära, 3-0. Tuli. Ja vilistab Juri Frischer selle kohtumise lõpuks. Palju õnne FC Florale, kes saab siit.